Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi an'amana bi anwa'in ni'am wa nusalli wa nusallim ala sayyidil arab wal ajam sayyidina wa maulana Muhammadin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi al-bararatil kiram la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim amma ba'du. Sadatul qurama wal ulama'ul a'izza, para alim ulama, para kiai, para bini sepuh, para sesepuh ingkang kula hormati lan ta'zimi, wabil khusus sahibul fadilah murabbi rohina, beliau Kiai Haji Halwani Nawawi mata Allah fituli hayatih, ingkang kula hormati Kiai Haji Muhammad Maulana, kang kula hormati Mbah Yai Khalil, Mbah Yai Fadlun, lan sedaya para kiai-kiai ingkang boten saged kula sebat asmanipun setunggal-setunggal tanpa mengurangi rasa hormat lan takzim kawula. Para hadirin wal hadirat, keluarga besar Pondok Pesantren Merjan An-Nawawi Merjan, para asatidah, renjang-renjang santri ingkang kula banggaaken. Alhamdulillah dalu menika kula saged silaturahim, saged muajahah tengunipun acara panggenan ingkang penuh berkah lan rahmatipun Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi berkat hadir teng majelis menika kita sedaya pikantuk ridha lan berkahipun rahmatipun Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi berkat hadir teng menika majelis kita sedaya dipun paringi gampil sedaya urusanipun dening Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi hadir teng majelis menika kita sedaya pikantuk rezeki ingkang jembar, rezeki ingkang kathah. Mugi-mugi gampang leh nyaur utang. Sak golek utangane ya gampang. Amin amin ya robbal alamin. Ketok men sing lanang iki akeh utangi. Alhamdulillah, enggak apa-apa. Sing jenenge wong sing akeh utang itu menunjukkan seorang yang paling cerdas. Wong sing gak tahu utang dadi gak patek cerdas. Jadi berhutanglah sebanyak-banyaknya agar kalian ini menjadi orang yang paling cerdas.
Amin amin ya robbal alamin. Lo kok saged wong sing duwe akeh utange kok cerdas? Iya, dia akan berpikir untuk mencari bagaimana mencari utangan agar menyaur utangan yang lain. Biasanya terus ngeten iki. Mula niku sing paling cerdas iku ya santri wis. Paling cerdas sak donya niku ya santri. Mboten wonten sing cerdas ngalahi cerdase wong santri niku mboten wonten. Para rencang-rencang mula niku kula niki sejatose kengken napa nggih bingung kok kon mauidhah hasanah gaya-gayane wajah-wajahe gak wajah-wajah mauidhah hasanah beda kaya sing alumni berjan niki wau sing dadi DPR niki wajah-wajah mauidhah hasanah. Lek kula niki mboten wonten wajah mauidhah hasanah blas. Sayi'ah insyaallah kathah. Alhamdulillah. Niki napa Kang? Kopi napa teh? Kopi ireng napa kopi susu? Kopi susu. Lek kopi susu niki ta'arud bainal amrain Kang. Lek kopi nggarai melek, lek susu nggarai merem. Sing siji nggarai melek, sing siji nggarai didadekne siji, akhire kuwi mau merem. Alhamdulillah. Alhamdulillah niki biasanya senengane sing merem melek niki nggih Gus Maulana. Insyaallah, alhamdulillah. Niki wong sing paling cerdas niku seorang santri. Para rencang-rencang mula niku wonten setunggal dawuhaken tengenipun surat Yasin. Sing surat Yasin ayate kuwi mau aku lali. Wadrib lahum mathalan ashabul qaryah id arsalna ilaihim musnani fakadzabuhuma fa'azzazna bisalisin faqalu inna ilaikum mursalun. Maka ketika seorang santri ini menjadi orang yang paling cerdas, maka kita tidak diperbolehkan untuk minder menjadi seorang santri. Kita harus pede, kita harus yakin, kita harus pede, percaya diri lek awake dhewe iki seorang santri. Aku lho santri. Aku lho santri. Karena dawuhipun inna ilaikum lamur, aku lho santri. Tengenipun Al-Qur'an sampun dipun aturaken. Aku lho santri. Ketika Nabi Allah Isa alaihi salam mengutus santri ini sing bernama Sodik lan Masduk wasamun, tengenipun satu daerah bernama Antokia, beliau mengatakan inna ilaikum lamur salun. Aku lho santri. Ketika seorang santri ini pun Nabi Isa niku pede menjadi santri, maka santri berjan gak oleh minder menjadi seorang santri. Kudu yakin, kudu pede. Maka dawuh Kanjeng Nabi sing paling tak wedeni, akhafu mim ba'di dawuhipun Kanjeng Nabi, sing paling tak wedeni sakwise aku gak enek. Niku napa? Sing terakhir dipun aturaken dhaifu sidqin, sing kuwi mau gak patek percaya diri, tidak yakin terhadap menjadi seorang santri. Kenapa kita harus pede menjadi seorang santri? Kenapa kita harus percaya diri menjadi seorang santri? Kenapa kita harus menunjukkan aku lho iki seorang santri? Para rencang-rencang, ketika panjenengan tengunipun pondok pesantren, jenengan yang peroleh niku ilmu nopo? Apakah niku wau cuman ilmu lagu-lagu kemawon sing diperoleh, sing dipun lagu nyanyikaken kalih Mbah Yai Halwani? Tidak. Maka ketika kalian di pondok pesantren ini mendapatkan semua ilmu itu ada di pondok pesantren. Ilmu apa saja ada di pondok pesantren. Ilmu sing bagus banyak,
Ilmu sing kurang apik tadi sudah ada pengakuan dari alumni Berjan. Maka pundi-pundi kemawon saya mengatakan bahwasannya pondok pesantren itu adalah center of knowledge. Ini ki pondok pesantren. Sing ngerti artinya cuman MC ne tok. Kalau mau MC ne sing nggih bahasa Inggris. Kenapa harus bahasa Arab, bahasa Inggris, bahasa Indonesia kok enggak gawe basa Jawanya apa, Mbak? Apakah enggak pede karo basa Jawa? Kita ini orang Jawa yo harusnya pakai bahasa Jawa. Lho nggih. Basa Inggris penting, basa Arab, gak iso bahasa Arab gak iso mlebu surga. Kono sok nang surga bahasane bahasa Arab. Bahasa Jawa, ya kita ini adalah keturunan orang Jawa, ya kudu iso basa Jawa. Kula niku sok-sok lek wonten acara kudu nek basa Jawa nih. Kula niku nggih gadah teng Marusiah niku nggih sami lah kalih kados Berjan ngeten niki wonten sekolah formale. Dan sampai hari ini kita niku tengonipun Al Mahrusiah itu yang paling sulit dicari adalah guru bahasa Jawa. Teng mriki sami nggih, Pak. Sami nggih. Sami. Padahal wong Jawa golek guru bahasa Jawa ya ngene naudzubillah min dzalik. Maka kita tidak pede. Maka santri, kenapa kita harus pede menjadi seorang santri? Karena santri, karena di pondok pesantren itu adalah center of knowledge. Semua kajian ilmu itu ada di pondok pesantren. Ilmu apa saja kita pelajari di pondok pesantren. Tidak hanya ilmu diniyah, tidak hanya ilmu agama kita pelajari di pondok pesantren, tapi juga ilmu-ilmu yang non diniyah, yang bukan agamis pun kita ajari, kita dipelajari di pondok pesantren. Ilmu kedokteran, saya kira di pondok pesantren Berjan pun juga ada yang namanya departemen kesehatan. Sing pengurus kesehatan biyen gak tahu obat-obatan, saiki ngerti obat-obatan. Ilmu farmasi gak tahu ngerti carane ngeracik obat, ketika menjadi pengurus kesehatan dia pinter ngeracik obat. Gak ngerti jenenge loro, ketika jadi pengurus ari ngerti oh iki to loro iki jenenge iki. Faham mboten? Lek mboten paham makin jenengan nyuwun kefahaman kalih Gus Maulana. Ini baru satu ilmu kesehatan. Ilmu pembangunan. Ada mboten materi tengunipun sekolah ini ilmu pembangunan teknik sipil tengunipun sekolah-sekolah jenengan? Tidak ada. Tapi di pondok pesantren ilmu teknik sipil ini sudah diajari. Jenengan tanglet kali Gus Maulana. Gus niki kelas-kelas bangun niki sing gambar sapa? Niki sing gambar sinten? Apakah sing gambar niki memanggil seorang arsitek untuk menyuruh untuk menggambar? Mboten wonten. Iki sing carane ngerti bahwasannya lek iki pancen nanti lantai 4, dia akan memakai yang namanya besi ukurannya 16. Iki sing ngerti ya mungkin kiai ini yang ngerti. Pengurus-pengurus pembangunan yang ngerti. Ketika dipun dawuhi kalih Mbah Yai, sesuk bangun ono ya, kados niki wau kula kinten kuburan nih. Tibake wesi-wesi. Lho niki wesi-wesi, kula tanglet kalih Gus Maulana. Gus niku napa? Oh niku nangkin bagi damel bangunan. Ketika mau membangun, ini pasti tanya, dia pasti akan tahu, oh ini nanti dibangun berapa lantai. Dibangun akan 4 lantai dibangun. Maka wong sing bangun niku mau wis ngerti berapa kedalaman pondasi yang dibutuhkan dan berapa besi besar besi yang akan dibutuhkan. Ini pelajaran teknik sipil yang itu tidak ada materi di pondok pesantren, entah itu di lembaga formalnya ataupun di lembaga diniyahnya. Karena memang bukan jurusannya.
Tapi ketika di pondok pesantren, dia akan tahu bahwasanya lek bangun suatu bangunan dengan ketinggian lantai sekian tingkat, dia pasti akan mulai berpikir, oh jadi lek iki mau petang lantai, kedalaman pondasi harusnya 2,5 meter. Misal. Ini ilmu yang ada di pondok pesantren. Ilmu apa lagi yang tidak ada di pondok pesantren? Semuanya ada. Ilmu perhubungan ada. Ngerti ilmu perhubungan? Kalau di sini ada istilahnya bancik itu masyhur mboten, Gus? Tahu bancik jenengan? Ngertos nggih bancik nggih? Nah, sebelum ada jalan tol yang menghubungkan antara timur dan barat, pondok pesantren sudah menghubungkan antara satu asrama dengan asrama yang lain. Sudah menghubungkan antara satu kamar dengan kantin, dengan masjid dan sebagainya. Ben kuwi mau gak najis, maka kuwi mau dikei sing jenenge bancik. Di sini masih ada enggak bancik? Wonten nggih. Lho jenengan tanglet sing nata bancik kuwi mau. Kuwi sing nata kuwi mau asal-asalan nata utawa pancen ditata sing rapi ben ketoke apik terus kuwi mau tidak mengganggu perjalanan yang lain. Pasti ditata sing rapi. Pasti ditata sing rapi ben kuwi mau gak asal-asalan, ben kuwi mau juga napa tidak mengganggu dengan perjalanan yang lain. Niki ilmu perhubungan. Ilmu apa lagi yang kalian dapat? Ilmu ekonomi jelas. Kalian mendapatkan ilmu ekonomi, manajemen ekonomi, kalian mendapatkan jenengan sebulan niku kirimane pinten Mas? Piro? 300, 400, 700, 1000, 1 juta. Ya wis 1 juta. Kira-kira ketika sampean kuwi mau oleh kiriman 1 juta, ketika kalian mendapatkan kiriman 1 juta, kalian akan mengatur 1 juta tersebut biar bisa survive selama 30 hari. Dihitung kuwi mau kudu tuku sedina entek sakmene ben kira-kira kuwi mau gak kentekan duit pas dina ke-10. Karena lek dina ke-10, 20 dina golek utangane rada angel. Minimal kira-kira lek pancen 1 juta kuwi mau kudu entek pas tanggal 20 lah. 10 dina gampang lah golek utangan. Dan sebagainya. Maka ketika kalian mengatur keuangan panjenengan semua, kalian tanpa sadari telah mempelajari ilmu manajemen ekonomi. Ilmu apa lagi? Semuanya sudah ada di pondok pesantren. Semua sudah kita pelajari di pondok pesantren. Maka sangat-sangat tidak layak ketika kita niki pernah mengenyam pendidikan di pondok pesantren, terus kita tidak pede menjadi seorang santri. Maka panjenengan harus pede menjadi seorang santri. Sepena. Kudu pede. Nggih, sapa sing gak pede dadi santri? Boten-boten nggih. Semua harus pede. Pun niki sampun jam 12 lebih 2 jam. Niki wonten Piala Eropa lho dalu niki. Ki sing main pundi niki? Pundi? Denmark kalih anak Piala Eropa pun dalu-dalu. Makin mboten saged ningali Piala Eropa niki. Niki para rawuh, maka kita harus bangga menjadi seorang santri. Luwe-luwe santri niku kita niki yang dibanggakan oleh guru kita. Bukan kok guru, bukan kok seorang santri yang membanggakan alma materipun mboten. Kita membanggakan alma mater itu hal yang wajib.
Saya santri ini pun Yai Halwani, ini hal yang wajib. Saya alumni Pondok Pesantren An-Nawawi Berjan, itu adalah hal yang wajib. Tapi yang paling apik adalah ketika guru kita mengatakan, "Kae lho santriku, kae lho muridku, kuwi lho santriku." Mula dawuhipun Mbah Yai sinten? Beliau Al-Imam Sa'rawi, beliau mengatakan, "Laisal murid man yaftakhir syaihuhu. Man yaftakhir syaihuhu. Innamal murid man yaftakhir syaihuhu." Bukanlah seorang murid ketika membangga-banggakan, "Kailo guruku, aku iki santri Berjan. Aku santri Lirboyo, aku santri pondok A, aku santri pondok B, aku santri pondok C dan sebagainya." Innamal murid walakinal murid, akan tetapi seorang murid man yaftakhir syaihuhu. Ketika seorang gurunya mengatakan, "Kuwi lho santri Berjan, kuwi lho santri," maka ketika Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diajak jalan-jalan kalih malaikat Jibril, jalan-jalan mubeng-mubeng pundi, mubeng-mubeng malakut langit, mubeng-mubeng teng surga neraka sing niku tanpa GPS, dawuhipun sinten? Mbah Yai Halwani. Suatu ketika Kanjeng Nabi niki matur kalih malaikat Jibril, "Ya Jibril, ra'aitu ghayabun fi tahtal ars." Jibril, aku ndelok wong bayangan-bayangan hitam sing kuwi mok enek nang ngonipun ngirsore ares. Amalakun huwa am nabiyun. Apakah dia seorang malaikat? Apakah dia seorang nabi? Dawuhipun malaikat Jibril, "Huwa laisal malakun am nabiyun." Duduk malaikat, ya dek ya duduk nabi. Sinten niku ya Jibril? Lek duduk malaikat tapi duduk nabi. Dawuhipun malaikat Jibril, "Man lam yastasib walideh." Wong kuwi mau sing gak tau ndadekne gurune, yang tidak pernah menjadikan orang tuanya jadi bahan olok-olokan. Wong sing kuwi mau selalu dibanggakan oleh orang tuanya, dia yang selalu dibanggakan oleh guru-gurunya. Niki pikantuk derajat yang luar biasa tengunipun ngisoripun ares. Lumrah. Justru lek wong niku kurang ajar lek sampai seorang santri, "Aku awakmu santri ndi?" Aku duduk santri Berjan. Tapi seorang lumrah ketika ada ngaku, "Kamu santri ndi?" "Oh, saya santri Berjan." Niki lumrah. Niki biasa. Enggak perlu ada yang dibanggakan ketika ada seorang kuwi mau ngaki santri Berjan. Wah, biasa. Enggak ada yang perlu dibanggakan ketika Kang Fadlun ini adalah tamatan Berjan ataupun tamatan Lirboyo. Wah, biasa. Tapi ketika Yai Halwani mengatakan, "Kae lho deloken Fadlun, deloken Kyai Fadlun kae santri Berjan kae, wis iso dadi DPRD tahun iki." Lho niki baru hal yang luar biasa. Kalau deloken Kyai Fadlun tahun iki DPRD Jawa Tengah, tahun ngarep kuwi mau iso DPR RI. Tahun ngarep DPR RI, muga-muga Kang Kyai Fadlun tahun 2036 dadi presiden. Lho niki dibanggakan. Inilah yang luar biasa. Maka kita niki bukan kok mengganggakan alma mater kita yang kita cari, tapi yang kita cari adalah bagaimana kita niki bisa dibanggakan oleh para guru-guru kita. Niki baru top markotop. Nggih. Paham? Delok jam meneh. Pun Gus nggih.
Nau pun wadah ya halwani. Kula niku minangkani tandukan. Ya halwani wau sampun wadah. Lek kula mangkin lek tambah kathah, kula kuwatos jenengan sedaya mokek mangkin. Jenengan sedaya terus gumoh. Kula niku ampun kathah-kathah. Pun ngeten mawon sakniki. Kula niki kedah ngadeg niki. Karena lek dalu lek mboten saged ngadeg kula napa? Lek kula lek dalu mboten saged kula dipertanyakan kelakian kula. Ngeten para rencang-rencang santri. Piye carane awake dhewe kuwi mau dipun banggakan oleh guru-guru kita. Kula niku lek wastani santri kuwi mau minangkane padha kaya sarung. Sarung sing kula damel ngeten iki. Niki seorang santri. Artinya bahwasannya seorang santri itu seperti halnya sarung yang mempunyai fleksibilitas. Sarung niku selalu mengikuti kemana arah angin pergi. Gitu. Ketika angin ketika angin tersebut berhembus ke arah timur, maka sarung pasti akan ikut ke arah timur. Ketika angin tersebut berhembus ke arah barat, sarung pun juga akan ikut ke arah barat. Begitu juga ke arah kidul ataupun arah lor. Pasti sarung akan mengikuti kemana arah angin berhembus. Yang susah adalah ketika arah angin tersebut dari atas ke bawah. Lho niki sing lho mula niku seorang santri pun juga semacam itu. Tadi sudah disinggung oleh Kiai Fadlun bahwa seorang santri kuwi mau kudu manut karo kiai. Ketika seorang gurunya katakan awakmu dadi iki siap, kamu dadi ini siap. Niki seorang santri selalu mengikuti kemana keinginan masyarakat sekitar, keinginan sekitar kita ngajaknya kemana. Ketika masyarakat kita, ketika tetangga-tetangga kita, ayo ngalor, maka pun kita juga ikut ngalor. Ketika masyarakat kita mengajak ke arah ngidul, ayo ngidul, oke siap, siapa takut ngidul. Niki seorang santri, kemanapun selalu mengawasi, kemanapun selalu menyertai, mendampingi masyarakat. Di mana masyarakat membutuhkan seorang santri. Mula dawuhipun al mukminu ulfun. Mukmin kuwi mung ngrukunke. Wa ma'lufun, dan yo gelem dirukunke. Laisa minna man lam ya'lif wa lam yu'laf. Dawuhipun Kanjeng Nabi, bukan satu golonganku lek kuwi mau gak gelem ngrukunke ya gak gelem dirukuni. Lek kalau kita niki gak gelem dirukuni karo tanggane dhewe, karo masyarakat sekitar, maka bagaimana kita niki bisa himmatur riayah? Bagaimana kita bisa mendampingi para masyarakat kita yang membutuhkan napa? Membutuhkan sentuhan-sentuhan, belayan-belayan panjenengan semua dalam agama Islam. Maka selalu mengikuti. Oh gak kok terus kuwi mau ketika kita di daerah kita niki podo sering tahlilan siap. Maulidan siap. Manakipan siap. Pejabiahan siap, maulidan siap. Bukan kok terus kuwi mau ketika masyarakat kita niki ngejak tahlilan, endi dalile renek tahlilan dalile. Kanjeng Nabi gak tahu ditahlili. Sahabat juga gak tahu ditahlili. Niki yang membutuhkan. Maka sering selalu dipun aturaken kalih Mbah Yai Makhrus Ali di dalam kesempatan apapun beliau selalu ndawaken laisa minna man lam yahtam bi umurin nas. Beliau selalu mengatakan, bukanlah dari golonganku ketika dia tersebut tidak terlalu peduli terhadap sekitarnya. Gak patek gatek karo sekitarnya. Gatek niku paham nggih? Ini basa Jawa Timuran soalnya. Napa lek ten mriki gatek niku napa? Napa?
Gini lah pokoknya. Tidak terlalu respon terhadap sekitarnya. Urusan-urusan kono kate maksiat ya maksiat dhewe, mlebu neraka ya awak mlebu neraka, aku ya ora urusan. Suatu ketika Sayyidut Thaifah Junaidi al-Baghdad niki ngate munajat kali pangeran. Ya Allah, man sahibi fil jannah. Niki nate munajat. Nate tanglet kali pangeran. Ya Allah, sinten rencang kula benjang tengunipun surga. Maka terus niku wau suatu ketika kesinten Sayyidah Thaifah niki dipun paring ilham. Kancamu nang surga kuwi mau nang daerah A. Nang daerah A. Dari Baghdad ke daerah A perjalanan. Pada waktu itu belum ada jalan tol dan belum ada pesawat. Perjalanan naik unta ditempuh selama 30 hari atau 1 bulan. Dipun lampahi karena pengen ketemu koncone nang surga. Sapa sing gak pengen ketemu koncone nang surga? Dipun lampahi. Ketika sampai tengunipun daerah A dengan nama A tersebut ditemui kali Sayyidah Thaifah. Ternyata koncone Sahibut Thaifah niku, Sayyidut Thaifah niku, santri niku minasyukar. Wong sing mendem kabeh. Ada mempunyai santri 40. Dan kuwi mau kabeh ahli ngombe kabeh. Ketika Sayyidat Thaifah, Syekh Junaid al-Baghdad datang, niku santri ini lagi padha ngefly kabeh. Wonten rasa krentek tuhunipun Sayyidat Thaifah. Lho bener tah. Wong iki kancaku nang surga. Lah kok tukang mendem kabeh. Napa dawuhipun kancane sinten? Ulama niku wau. Aku wis ngancani wong mendem kuwi mau biyen ana 80. Wis tak kancani 40, wis tak kancani 40 tahun. Sing kuwi mau gak mendem wis 40. Saiki karek 40 sing mendem, maka bagianmu saiki. Lu ngancani wong mendem. Satu orang pemabuk niku dipun kancani selama setahun ben kuwi mau gak mabuk. Lha terus ketika awake dhewe niki dadi santri yang niku wau himmah kita, himmatul ulama ariayah. Himmah kita, semangat kita adalah menjaga sekitar kita. Loh kok terus gak gelem niki, maka dia bukanlah seorang santri. Maka bener leres dawuhipun Mbah Makhrus, beliau mengatakan laisa minna man lam yahtam bi umurin bu umurin nas. Fahim tum? Fahimlah. Maka kita harus peka, kita harus respect terhadap sekitar kita. Sekitar kita meminta arahi ngalor, ayo ngalor siap. Arah ngidul, ayo ngidul siap. Ayo siap semuanya. Niki santri minangkane padha kaya sarung. Sing pertama. Sing keloro. Sarung niku manfaatnya luar biasa banyak sekali. Manfaat sarung niki tidak hanya kita pakai ngeten niki untuk sholat dan untuk ngaji, untuk sekolah, mboten. Manfaate sarung niku napa kemawon kuwatah. Gak duwe bantal, sarung gawe bantal. Gak duwe anduk, ketika adus sarung gawe andukan. Ketika katuen ademen gak duwe selimut, sing digawe selimut sarung. Napa melih? Manfaatnya sarung, kegunaannya sarung. Hah? Apa? Ya kuwi lah, akeh pokoknya. Maka seorang santri pun juga seperti halnya sarung. Kita bisa mempunyai menjadi manfaat faedah fleksibel. Apapun yang dibutuhkan masyarakat, kita siap.
Apapun keinginan masyarakat kita siap. Gawe andukan siap, gawe bantal siap, gawe selimut siap. Niki santri. Maka diminta untuk jadi apa saja, maka seorang santri tidak boleh mengatakan tidak. Ketika seorang santri kuwi mau dikongkon, benjing nggih jenengan lak sewantene sekeca, benjing nggih ngimami teng masjid kula. Senajan jenengan niki apale cuman kulhu kemawon. Pun mboten napa-napa. Siap, saya akan siap untuk jadi imam nang masjid. Benjing nggih paring mauidhah, paring dados khatib, siap, saya siap jadi khatib. Niki fleksibel seorang santri. Ketika masyarakat kita, ketika sekitar kita niki meminta kita, maka kita tidak boleh mengatakan tidak, boten wonten sing lintune iki mawon. Yang diminta jenengan, bukan yang lainnya. Yang diminta adalah kamu. Yang diminta itu kamu. Iya, kamu. Kamu, bukan sini. Anggarlah. Loh ini. Niki seorang santri. Mula niku seperti halnya santri, yang seperti halnya sarung, yang itu bermacam-macam sarung. Wonten sarung niku sarung goyor sing kula damel gawinane Magelang. Wonten sarung BHS kadung gadanipun Gus Maulana. Wingi nang Sarwadadi ketoke sarunge ya iki to, Gus. Lha padha irenge niki. Sanes niki Gus nggih. Oh sanes. Kula kinten niki kalau wingi teng Sarwadadi panggih. Wonten sarung batik. Wonten sarung bermacam-macam sarung, ana BHS, ana gajah duduk, ana macam-macam lah. Apa meneh? Sing paling apik BHS, rada apik sithik kecubung, kuwi mau sing gak patek apik Atlas, Samarinda. Terus paling murah Wadimor. Lho niki seorang santri bikin ngoten niku, bermacam-macam, berbagai macam-macam santri. Benar kita di pondok pesantren, tapi tidak pernah satupun di pondok pesantren dimanapun mengatakan, mentasbihkan bahwasannya jebolan pondok pesantren, alumni pondok pesantren, dia harus menjadi seorang kiai. Tidak pernah. Pondok pesantren ini bukanlah satu sekolah jurusan pondok, napa perkiaian, tidak. Pondok pesantren bukan lembaga pendidikan kejuruan. Tidak seperti halnya SMK, sekolah menengah kejuruan. Tapi ketika lepas dari pondok pesantren, santri-santri, monggo kamu mau jadi apa saja. Ada yang jadi DPR, alhamdulillah. Ada yang jadi polisi, banyak. Kula niku nate nderekaken tiyang sepah kula Mbah Yai Imam Yahya. Suatu ketika pengaosan tenggonipun Tulungagung, Trenggalek. Wangsul dari Trenggalek niku sekitar jam 1. Sampai Tulungagung jam setengah 2. Sing nyupir rodok ngantuk. Iki lek mandek turu, lampu merah terabas. Duduk saleh kiai, saleh sing nyupir. Di tengah marin terabas lampu merah, ada mobil polisi nderek nih. Tuwing-tuwingnya itu tadi berbunyi. Waduh, ditilang iki. Mbah Yai Imam terus ngapa? Kok ditut nih polisi? Nggih, wow lampu merah kula terjang. Yes, minggir. Saya pinggirkan mobilnya. Ketika saya pinggirkan mobilnya, polisinya sudah nyamperin di depan pintu saya, samping pintu saya. Saya buka, nggih Pak, mohon maaf, tadi saya agak ngantuk maka lampu merah saya terjang. Apa bilang polisinya? Pundi Mbah Yai Imam? Mbah Yai Imam teng pundi? Kula tanglet, lha jenengan sinten? Kula santri Lirboyo.
alumni santri Lirboyo. Saya ini alumni santri Lirboyo. Terus wonten apa? Badhe nilak boten, kula badhe nyuwun donga. Ada alumni santri yang menjadi polisi, yang menjadi angkatan ABRI banyak, menjadi artis banyak. Santri jadi artis wadah. Sing wedok-wedok mesti sing kenal apa santri sing dadi artis paling masa iki ya. Asmi ngono wae seneng. Nggih. Niki seorang santri. Ketika kita di pondok pesantren, ini bukanlah para guru-guru kita, para kiai-kiai kita, bukan mendoktrin kita untuk menjadi kamu harus jadi. Kamu harus jadi kiai. Kalau panjenengan semua jadi kiai, kasihan Gus Maulana, dia jadi apa nanti? Dimanapun pondok pesantren tidak ada satupun kiai mengatakan bahwasannya pondok pesantren ini adalah lembaga pendidikan kejuruan perkiaian, tidak. Tapi ketika panjenengan keluar, kamu jadi apa? DPR masuk. Kamu jadi apa? Jadi politikus masuk. Monggo. Seorang santri, macam-macam santri. Mau jadi santri model apa? Oh, saya jadi santri model yang kui mau model indoor. Santri indoor, sing kui mau gak tahu nang endi-endi. Nang omah terus tapi kui mau ngajeni kabeh. Saya mau jadi santri sing outdoor, mau kemana-mana gak pernah di rumah kayak Bang Thoyib. Saya mau jadi santri sing door to door. Seperti halnya Kiai Fadlun. Door to door cari suara. Oh enggak, saya santri dar der dor. Seperti Mbah Yai Aziz. Dar der dor suwuke mandi coba jabi semut abang semut ibeng romah kudung abang kudung ireng muga buah. Niki modele santri sing dar udkhulu min abwabil mutafar rikoh dawuhipun Allah Subhanahu wa taala. Mari kita masuk dari berbagai macam pintu. Tidak hanya fokus kita menyebarkan ajaran ahlu sunnah wal jamaah an-nahdiyah hanya dalam satu fokus satu pintu kabeh dari pondok kabeh. Tapi nanti siapa yang akan ngurusi nengone pemerintahan? Nanti siapa yang akan ngurusi nenggone pasar ketika kimo tidak ada seorang santri? Nanti siapa yang akan ngurusi nenggone mall-mall lek mall gak tahu dileboni santri? Nah, masuk ya. Loh semacam ini, maka seorang santri ini harus bisa masuk dari berbagai kalangan. Lebih bangga ketika kita niki adalah saya seorang pedagang, tapi pedagang yang santri. Saya seorang politikus, tapi politikus seorang politikus yang santri. Saya adalah pengusaha santri. Saya adalah artis santri. Saya punya angkatan saya, satu kelas sama saya. Niki jadi santri, jadi penyanyi. Lagune kuwi mau join kopi. Ini lagunya, sama cari nanti di Mbah Google. Lagu join kopi. Muncul nanti orang, itu teman saya, satu alma mater sama saya, satu kelas sama saya. Terus api, gak apa-apa, join kopi, dia tidak secara sengaja, dia telah menyebarkan ajaran-ajaran pondok pesantren, sing kuwi mau jenenge joinan. Loh ini. Maka kita tidak hanya terfokus pada satu pintu, tidak terfokus hanya satu titik. Kate dadi outdoor monggo, kate dadi sing indoor monggo, sing door to door ya monggo, gedar-gedor ya
monggo, tapi kita tetap seorang santri. Niki seorang santri. Sing terakhir, paling terakhir. Saapi-api sarung yang tadi sudah kita sampaikan. Bahwasanya sarung enek sing iki, enek sing iki, enek sing iki. Maka saapi-api sarung, sak larang-larangi sarung tidak akan bisa melebihi larangi mafi dakhili sarung. Faham? Gak paham gitu iki. Gak paham. Sak larang-larangi sarung, sik luweh larang apa sing enek nang jerone sarung. Paham? Jadi ketika kita menjadi seorang santri, seorang pengusaha, seorang artis, seorang politikus, tapi jiwa kita niki tetap jiwa santri. Ruhul Mahat tidak pernah hilang dari diri kita. Saapi-api sarung, tapi lek seneng jerone sarung gak iso lapo-lapo, murah regane. Paham ya? Sesukses apapun kita, tapi kalau hati kita sudah hilang ruhul mahat di dalam jiwa kita, maka kita tidak akan pernah ada harganya. Sesukses apapun diri kita, tapi kalau roh mahat di dalam hati kita ini sudah luntur, sudah hilang, maka kita tidak akan ada artinya apa-apa. Asyaqiyu man kharaja min aslafihim, dawuhipun Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki, beliau mengatakan, orang yang lacut, orang yang syakiyun itu adalah orang yang telah meninggalkan para guru-gurunya. Ruhul Mahat telah hilang di dalam hati dia. Ruhul Mahat, jiwa kesantriannya telah hilang di dalam hatinya. Ini kisah paling bahaya. Maka sangat perlu kita jaga agar kita niki tetap menjadi seorang santri. Bagaimana caranya? Tadi sudah diajarkan kita niki oleh guru kita Mbah Yahya Khalwani. Piye carane ben awake dhewe ki mau tetap sambung karo gurune dhewe. Ta'alluq dengan gurunya, selalu mempunyai robitoh, selalu mempunyai hubungan dengan para guru-guru kita. Tawasul, selalu bersambung. Wa kullu hayal zamu ba'dahu silah. Terus ala dhamirin laikin mustamilah. Segala sesuatunya harus ada satu persambungan. Kalau kita tidak pernah bersambung kepada Allah, maka kita bagaimana akan menjadi seorang ibadus saleh? Ketika kita tidak pernah bersambung kepada Kanjeng Nabi Muhammad dengan membaca sholawat, maka bagaimana kita bisa diakui sebagai umat Kanjeng Nabi Muhammad? Ketika kita tidak pernah bersambung dengan para guru-guru kita, bagaimana kita ilmu akan menjadi barokah? Barokatil ilmi, dawuhipun ba'dul ulama, barokatil ilmi quwwatir rabithah ma'a syaikhihi. Barokahnya ilmu yang kita dapat itu adalah kuatnya hubungan kita dengan para guru-guru kita. Semakin kuat hubungan kita dengan para guru-guru kita, maka semakin barokah ilmu kita. Semakin kuatnya hubungan kita dengan guru-guru kita, semakin bermanfaat ilmu yang kita dapat, entah banyak ataupun sedikit. Semakin lemahnya ta'aluk kita, rabithah kita, hubungan kita dengan guru-guru kita, walaupun toh panjenengan alime kaya apa, apal alfiyah, apal fatul mu'in, apal alfiyah, apal fatul izar, tidak akan ada kemanfaatnya sama sekali ketika tidak pernah mempunyai robitoh, hubungan ta'aluk dengan guru-guru kita. Paling penak ya wis manut kiai.
Paling penak yus anut kiai, norok bontek kalau cara katanya orang Inggris. Malah Mbah Yai Syekh Abdul Qadir Jailani beliau mendakwakan man marra minal muslimina ala babi madrasati qad khafafallahu fi yaumil qiyamah. Syekh Abdul Qadir Jailani beliau mengatakan sapa wonge sing kuwi mau lewat nang ngene ngarepe madrasahku jaminane dhek bakal oleh napa? Oleh ampunan tengonipun dina akhir. Niki lewat tok. Lah sedangkan kita sudah menjadi santrinya Syekh Abdul Qadir Jailani. Kita sudah menjadi santrinya Syekh Abdul Qadir Jailani, maka luweh saka mung cuman lewat. Ketika Syekh Abdul Qadir sudah memberikan jaminan semacam itu, kok kita tidak pernah mempunyai ta'aluk, tidak mempunyai robitoh dengan para guru-guru kita. Nemen sampean Kang. Faham tom? Maka selalu berta'aluk, selalu terrobitoh dengan para guru-guru kita secara zahir ataupun secara batin. Selalu tawasul guru-guru kita. Kita doakan para guru-guru kita. Para rawuh hadirin wal hadirat, para rencang-rencang santri, mekaten ingkang saged kula aturaken, mbok bilih wonten lepat, kula nyuwun pangapunten niki kula lek kon donga ora wani, kono wonten sing paling sepuh Mbah Yai Baya Khalil niki sepuhe ora karuan. Lho sepuhe ora karuan. Sesepuh sekali sesep langsung melepuh. Niki Mbah Yai Khalil. Katen ingkang saged kula aturaken bilih wonten lepat kula nyuwun pangapunten wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.